chungchang themkhat na ve leu hen. Korach parasha hi jil ding atam in, Midrash in ga pan leu hen. Midrash in ipi asei em tia ahile, Korach hi mi 120 hi ahin pui in, Moshe jah a hin ahung uvin, question ahung dong uve ti chu. Question ahung dong uvin ahile, hiche question pa chu ipi asei uvam tia ahile, talit toh mezuzah chungchang hi question ahung dong uve ti chu. Talit chungchang hi ahung dong uvin ahile, talit chu ipi ti ham tia ahile, amaho khang lai a chun, hiche talit gui li um ahi na, ning li um ahi in. Ning khat a hi adum khat aum ngai hi chu. Adum khat khat hi aum ngai ti chu. Tekhelet kiti na hiche pa chu. Hiche pa hi aum jing angai ti chu. Ahile hiche pa chungchon a chun question ahung bol tai ti chu. Hiche pa chu aum lou ahile chun talit chu, talit a kisim lou ana hi hi chu amaho khang lai a chun. Talit chu, talit umlou a kisim hi chu. Hiche adum pa chu aum pou le chun, adum pa chu aum laisia chu, jung khat hi aum laisia chu, talit hi, talit a kisim hi chu. Ahile tha chu Korach te hung uva ipi hung sei uvam tia ahile. Ahile, agui khat meimei chun, talit jouse apum a chu, talit amin pa chu anei thei ding ahi ta ahile, talit asangkhol apon pa chu, abon in dum ta le, na, dum ta le, agui pa chu abon a kang ding, apon pa bou chu abon a dum hi ding. Hiche pa chun talit min anei thei dem, ati chu. Ahile, talit min anei thei in, anei thei dem, talit jung akikhai lha ho lah a chun, jang khat pa chu kapansah teitei kit angai nalai dem, tia hi question aga bol uve ti chu. Achu Moshe Rabbeinu in jong, itobang in talit chu dum hen lang, san hen lang, vom jong le, agui lah a chu, adum khat pa chu achelhah teitei kit angai e, ati chu. Achu anuisat uve ti chu. Iti talit jang khat meimei in bon, talit pumpi jouse chu amin apeh thei ding ahile chun, atalit asangkhol apumpi a dum chun ipi dinga chu talit min anei thei lou ham, tin anuisat uve ti chu. Abana ahung kit uvin question ahung dong kit tauve ti. Mezuzah chungchang ahung dong uve ti chu. Ahile mezuzah sunga khu apon a khu ipi kijih ham tile parasha ni akijih e ti chu, Shema Yisrael toh vehaya na kijih ahi e ti chu. Hiche Torah a kona kila thil hi chu. Torah, Sefer Torah sunga kona kila a, mezuzah a kijih a, hiche pa chu kot panga hi kitah ahi e ti chu. Achun Korach te hi ahung uvin ahile, question ahung dong kit tauve ti chu. Mezuzah a chu ivet ahile, parasha ni meimei chu kot panga itah ahile chun insung jouse chu aveng tup e nati in, ahile Sefer Torah apumpi a khun 200 le ijat ham khat um chu parasha hi na. Aumin, insunga koi leng, mezuzah katah kit khel khel angai nalai dem, tin adong kit tai ti chu. Achu Moshe Rabbeinu in jong natah, Sefer Torah ijat um jongle, na insunga chun Sefer Torah ijat um koi jongle chun, kot bang a chu, kot khum a chu mezuzah natah teitei ding ahi, ati chu. Achu anuisat kit tauve ti chu, iti dana kot khum a parasha ni meimei chun insung jouse ahup thei ding ahi ahile chun, aven thei ding ahile chun, insunga Sefer Torah bung le chang 200 le tilang um hi chu la, iti dana chun aven jou lou ding ham, tin anuisat tauve ti chu. Akinelna hon u chu na. Ahile akinelnau chu a meaning um kai lou chu. Iti Korach jong chu miching tah hi chu. Ching thil a ching hi chu ama chu. Levi te hi nalai, mithengtho hi nalai chu. Ruach Kodesh kisan anei e kiti chu. Chazal te ana sei dan uva chu. Ahile ipi ham ahung sei nom u chu tia le, Maharal Miprach in ahung sei kinelnau chu, hitin ahung hilchen e chu Maharal Miprach in na. Moshe toh Korach kinelna pa hi, ipi hung kisei ham tia ahile, akinelnau hi mezuzah toh talit chungchang chu mashal meimei ahi, thutekah meimei ahi e ti chu. Akinelna hon chu ipi ham tia ahile, mihem kiti hi, mipi jouse ikithukhom uva ahile, ipankhom uva ahile, mi khat chonset chu ithoidam thei diu vem? Ahilou ahile, amipa chun ama chonsetna pa chu achanga akithoidam ding ham? Hiche kikah chu kinel u ahi bouve ti chu. Hethem uva. Mi khat chu chonse ta e. Achonset a ahile chun, amapa chun, hinge, ipi kisei ham, Chazal ten ipi sei ham tile, Am Israel aravim ze laze kiti chu. Am Israel te khat le khat kiti, kidou tu ahi, kidou na. Kinatu hilou, kidou. Ei pao sei le, ani nia kibang chu na, kidou le, kidou. Kidou tu ahi ve ti chu. Kingam tu na khat le khat hi, kituh tu ngen hi chu. Khat amit mo ahile, khat jong lhu thei, khat ahi thei le, khat jong hi thei ti chu. Ahinla, hilai a Korach to Moshe kiding na chu ipi ham tia ahile, mi khat achonset ta ahile chun, hilanga midang ho chun, amapa chonsetna pa chu, khat te chu achonphat pouva le, amapa chonsetna chu angaidam thei ding u ham, ti hi kinel u ahi ti chu. Moshe Rabbeinu in ipi asei ham tia ahile, ngaidam thei lou dia changa ama in athilbol khel chu achanga kisemphat ding ahi e ti chu. Hinla Korach te chun, iti dan a ong, mi jouse atheng ihiu chu la em? Mi jouse chun pan hoiden la leu hen, hilanga atheng lou pang chu isuhtheng thei lou diu ham, tia hi kinel u ahi bouve ti chu. Hethem uva. Hitia chu kinel u ahive ti chu. Hiche pa chunga chu kilungnop mo tona um a. Hiche chung chunga chu ipi, Mesilat Yesharim in ipi hung sei em tia ahile, Perek Alef akipatna khu, Yesod HaChassidut veShoresh HaAvoda HaTmima hi, hung ti chu. Yesod ti phat le chun foundation chu, Chassidut ti phat le chun, mihem Pathen deilam bol theina dinga chonchan neina pa chu Chassidut kiti chu. Hiche pa chu building asang penpen ahitai chu. Hichan chu one three tia nachop jeng nabol jeng theilou ahi e. Namasapen a foundation napat masat ngai. A foundation nanei phot ngai hi, hichan chu nalhunna dinga chu na. Insong gate bang hile, gate chan nalhunna dinga chu a foundation nasah phot ngai hi chu la. Hiche a foundation chu ipi ham ati ahile, mihem in leiset a hi ipi bol dinga hung kon kahi ham ti pa chu nakihet angai e ti chu. Hiche pa chu Mesilat Yesharim asei pa chu kicheh lou chu. Derech Etz Chaim a Ramchal man ajihna ahung sei bena chu ipi asei em tia ahile, mihem in sum le pai chungchang a hisab kitab abol ji e ti. Na, ijat kasen ding ham, ijat kakhol ding ham, itin hisab ibol uve ti chu, thil dang jousen hisab ibol uve ti. Hinla khatvei beh hi hisab kitab adih chet pa, ama hina ding pa chu khatvei beh kibol hen ati chu. Hichea chun thil li hi bol hen ti chu hisab kitab. Ipi kahi ham ti hi kigel hen ati chu. Kikhol hen. Mihem kiti chu ipi ham? Mihem chu ipi kihi ham? Pirkei Avot ho a hung kisei na, ipi jong mihem chu butui a kona hung kisem ti chu la. Torah a Bereshit a ipi kisei ham tia ahile, lei a kona kila mihem kiti chu. Lei a kila, lei a kinungle kit ding kiti chu. Leiset meimei kihi chu mihem hi. Anina ipi hung sei ham tia ahile, hiche lai leiset a hi ipi ham kabol ding? Ahilou ahile Pathen in kei a kona ipi ham eingeh ti pa chu nadoh jing angai e ti chu. Ti chu ipi asei nom ham tia ahile, na dinmun jouse a chu, tua na dinmun laitah a jong hi, aumdan chu, tu dinmun laitah a jong hi, shiur nei tauve. Hashem in ipi ham nanga kona adei, ipi ham nanga kona angeh? Shiur nangai ding adei dem? Ahilou ahile lungdang nagel ding adei jo dem? Hoichu ham Pathen in adei? Tua na dinmun laitah chet a chu Pathen in ipi ham adei? Hiche pa chu nakikholdoh jing angai e ti chu, chu a foundation ahi e ti chu. Hiche pa chu na dinmun jouse a chu, a minute, a second a chu Pathen in ipi ham kei a kona adei, ipi ham kei a kona angeh, ipi ham athum ti pa chu nagel jing ahile chun, hiche pa lampi a chu nache thei le chun nanga dinga Pathen deilam bol theina dinga chu na foundation chu ahi e ti chu. Alina a chu ipi ham tia ahile, kei hi kathi nung tengle ipi kaso ding ham, ipi kati ding ham, itobang kahi dem ti pa hi ikihet jing u angai e ti chu. Ahile question dot thei chu ipi ham tia ahile, Kol Israel yesh lahem chelek le'olam haba kiti chu la. Israel jouse in khoni nung tengle vangam a chanvo kinei ding ahi kiti chu la. Ahutia le kadei dei bol tah tang le ipi jong Israel kahi pou le na. Kholou pi a. Israel kahi chu la. Kachep katan chu la. Brit Milah kabol a, Bar Mitzvah kabol a. Yehudi kahi, mikveh kache a, Giur kabol a, Yehudi kahi ta chu la, Am Israel kahi ta chu la. Ahile, tun imacha bol dang katin, hijongle kathi nung phat le, chanvo kanei thotho ding ahi tiu chu. Ahivang hiche ngaidan pa chu dihlou hi chu. Mishnah in asei chu, Kol Israel ati, Israel jouse ati. Israel jouse kiti chu, koi ham ati ahile, Israel anam phunga kikhai pa bou chu ahi e ti. Anam min a kikhai pa bou chun chanvo anei ahin, anam a kikhai lou chun chanvo anei poi ti chu. Koi tabang ham chanvo neilou, anam a kikhai lou chu tia ahile, karet mu ho chu ahive ti chu. Tekahna example a Torah a dimsetna karet. Pesach phat le cholso lou changlhah aneh ding ati. Ama in chol aneh ahile chun, ama chu anam a kona tanlhah hita chu. Anina a chu Sabbath nit lou. Sabbath nit lou tapo chu nam a kona tanlhah hita chu. Jonthang hui bol, nam a kona tanlhah. Amaho chu Israel nam a kisim talou hi chu. Torah dungjuia chu. Ahutia hile, Olam Haba a chu ama chu Yehudi in kisim sim jing jongle ama chu ana tanlhah ta chu, nam a kikhaikhom talou hi chu ama chu. Midang hita chu. Ale athi nung teng le chun Olam Haba a chu ama chun chanvo anei lou ding tina hi chu. Hichu ijoi sei bang uva chu chanvo nei ding chu koi ham tia hile, Am Israel amin a beh te bou chu, amaho bou chun chanvo anei ding u ahi. Hinge chanvo pa chu alen ham aneo ham pa chu achom thu chom ahi tan na. Chanvo anei ding u ahi kiti ho jouse chu, hilai a Karet ho a kona kivengdoh, anam a kona tanlhah hilou mi ho bou chu, Am Israel a kikhai ho bou chu, amaho bou chun chanvo anei ding u ahi ti chu. Ale ihet sau chu ipi ham tia hile, Hashem chu mi hetthem hat chu la, mi khutu them hat chu la. Tulai ikhankho, tulai ihinkho hahsa val ta hi la. Na, ihinkho hahsa, kikhom theilou na, kitong, iti khati tampi um chu, boi a boi chu la, Pathen in eihetthem na hi ding ong, ibol theilou ahi jongle, Sabbath kanit theilou ahi jongle, Pathen eihetthem na hi ding ong, iti u chu. Hinla, Gemara a Baba Kama 50 na a chu ipi kisei ham tia hile, koi tabang Pathen in chonset abol a, gotna eikipe teitei ponte, Pathen in mi agot teitei poi. Pathen in mi achonset ahi jongle adon ji poi, tia lunggel nei tapou a chu, ahinkho u chu donlou dailou a Pathen in akoipeh ding ahi e ti chu. Donlou dailou kiti Pathen in ihinkho akoi teng le chun, hinna eikilahpeh thei, na, ahilou le nei le gou eikilahpeh thei. Hashem in eidon talou chu la. Hiti jeh a chu, hiche ho jouse chu hung kikhom a, Moshe Rabbeinu in hiche ho jouse amu jeh a chu ipi asei ham tia hile, midang in kingam hih in lang, itobang in thengtho u jongle, Shiur, Sabbath ni le shiur anei, eiho in ipi gel jiu ham tia le, Sabbath ni le moadon a shiur nei jiu chu. Shiur neilou phat leu, khosung hi thil khat avat dan a igel jiu chu. Thil khat hi alhasam khat um e, tutung shiur umlou chu anom mo e. Kiche hih jongle shiur um a um ahile, ilung among e, atiu chu. Na, kiche hih jong shiur um a um le, among e, ilung among e, atiu chu. Ipi jeh ham igel u chu ipi ham tia le, tulai isei chet u hi chu. Shiur kiche pa, kibol pa chu, mipi hung uva, inei u ta chu. Inei uva, eiho in a imut uva hile chun, midang in shiur anei pa chu, amaho in, kei a ding jong eibol thapeh nauvinte, kei a ding eitaopeh tha nauvinte, tia igel pa u chu, hiche pa ngaidan adihlouna pa chu, tua hi ihung seipeh u chu. Tabang lunggel nei a chu Korach tabang ihiu chu. Korach tabang tina hi chu. Midang in abol thilpha, thilhoi abol pou le, kei jong eihup hih ding ong, ipi dinga, kachanga kei, kakibol tha, kei ngai ong tile, Moshe Rabbeinu in, nanga ding chu, nangin nakibol ding. Midang a kingam theilou. Ti pa chu, Moshe Rabbeinu toh Korach a kona ijil doh thei u hintin. Hote jeh a ijou a Derech Etz Chaim a isei u, Mesilat Yesharim a isei pau chu, geldoh jing u tiuvin. Hiche pa chu ipi ham tile mihem hi ipi kihi ham, Pathen kei a kona ipi angeh ham, ipi jeh a leiset a kahung pen khel khel ham. Ipi ham kabol ding leiset a, ipi dia kahung pen ham leiset a hi. Mi hijat lah a kei khel khel ipi dinga kahung ngai ham. Rav khat in asei dan a chun ipi asei ham tile, mihem kiti hin, igel dan uva hin, tafkid hi eihon ikihol dan uva, ikigel jiuve ti chu. Kei in chi kabol thei, chi kabol thei, chi kabol thei, tia hi, eiman ikilhen dan gel uve ti chu, ahipoi ti chu. Thil ho joh in, ibol theina ho joh in, eilhen ahi bouve ti chu. Huti jeh a chu ibol theina pa, Pathen eilhen pa chu, hiche pa chu lunglhai tah a kisan a, hiche dungjui a kona chu kipat a, eima a ding pa chu. Hinge, eima a ding iti phat a chun mi gadon lou jing ding hilou na. Eima thilse bol pa chung pau chu isei u tua hi. Midang gahup ding pa isei lou piu chu. Eima thilse bol pa bou chu, eima in kisem phat thei ahi ti pa point bou kasei ahin. Hijole, midang kithopi lou ding, midang don lou ding, midang nahsah lou ding, ti pa chu kasei khapoi, hiche pa chu kakan khapoi, tua kasei pa hi, ichonsetna, mihem in, mihem chu kichonse teitei ahin, Leng Solomon asei banga chun, koimacha mi tzadik, achonse lou aumpoi ati banga chun, chonsetna kinei soh kei ahin, hiche chonsetna pa chu, eima bouseh in kisuhphat thei ahin, Jesu in hung thoidam theilou ahi, ti pa chu, Hiche pa chu isei nom u ahi, tulai a chu, hia chun isei thei chan u chu, ichan chu hin tin, isei khel u le, kingaidam u tin, isei khah jouse u chu, hiche Korah tobang a, ihi louna ding uvin, min abol nai tia lunglhaina kipeh lou a, eima thilse kibol pa chu, eima bou in kibol phat thei ahi, ti pa chu, inei theina ding uvin Hashem in eivangboh un tin, eikithopi un tin, tale hiche insunga hin jong, Torah lama hatna le Pathen lama ginna, lolhinna, vangphatna, damtheina, ninlhinna jouse chu Hashem in inneite hin pe tauhen o. Kipah e. Chazak ubaruch.